Koktisalo huijak koktwmani bisingtwi Chorilam bolong bedekni forester Bijoy Ghoshni twidulmung bai Borathal amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisa illegal sawmill. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi forester Bijoy Ghosh sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani Borathal bolongo illegal buphangrok twlangjak tongo hwnwi. Abai patimungni koktwma mankha hinkhe forester Bijoy Ghoshni twidulmung bai bolong bedekni adongrok Borathal bolongo thangwi sogwimani hwnwi. Phiyaba bolong bedekni adongrok thangmani termani patimungni kharwi thangkha buphang ranairok. আজকে আমার কাছে একটা গোপন খবর আসে যে পুরাতল এরিয়ার মধ্যে একটা ইলিগেলি সমিল চলছে। তৎক্ষণাৎ আমরা আমার স্টাফদের নিয়ে ওখানে পৌঁছাই এবং ইলিগেলি সমিলটা আমরা বাজেয়াপ্ত করে আমাদের অফিসে নিয়ে আসি। 1.5 থেকে 2 লাখ, 2 লাখ টাকা হবে। থাকবে? হ্যাঁ, এটা অভিযান কন্টিনিউ আমরা করব। এটা আমি যতদিন আছি ততদিন আমি চালিয়ে যাব। আমার নাম বিজয় ঘোষ, forester, ICFU in charge. Abo hai kheno a bolongo mankha illegal sawmill. Aboni yagulo a machine no seize khlaiwi twlangkha bolong bedekni adongrok. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk bolong bedekni adongrok. Bishalgarhni simi chiboni kokthum chini khorang.